كريم ما عليه حسابه نادت نيا العمل تاد عني لها فسميع Akinlah hukum kejawabmu, ma minni tahum والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فحمدا لرب حصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمات جحلي والدياجري إلى نور الإسلام وعلم وحكمة وإيمان ويمن وخير الأوامر الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وكفى بحمّ النعمة الحمد لله الذي هدانا بأبدي المختار من دعانا إليه بالإذن وقد لبيك يا من دلنا وحدانا لبيك يا رسول الله لبيك يا نور الله، لبيك يا حبيب الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصلِّ وسلِّم وكرِّم وعظِّم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيوننا ونور القلوبنا ومولانا محمدٍ صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه وازواجه وذريته واهل بيته الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت الأليم الحكيم ربي اصلح لي صدري ويسر لي امري وحلو عقده من لساني يفكه قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما والحمد لله رب العالمين Pertama-tama limpahan puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang maha agung, yang maha luhur, yang maha bijaksana yang alhamdulillah di pagi yang penuh keberkahan ini Allah masih izinkan kita duduk bersama-sama meraih ilmu ya Allah. Menggapai keridhaan Allah dan mengharapkan syafaat Nabi Yunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pagi ini diberkahkan rezeki kita. Umur kita diberikan manfaat oleh Allah Keluar dari tempat ini Allah hapuskan segala dosa kita Diganti dengan pahala yang berlimpah Allah kabulkan segala hajat dunia maupun akhirat Doa yang selama ini kita minta maupun yang lupa kita minta Semua diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala Amin ya rabbal alamin Salawat beserta salam terlimpah curah kehariban Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga sahabat hingga umatnya sampai yaumil qiyamah amin Rabbal alamin jemaah Majlis kajian ahad yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah alhamdulillah kita telah masuk di bulan yang dikatakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam As sya'ban syahri sya'ban adanya bulannya nabiuna muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka dianjurkan bagi setiap umat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Untuk perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Karena di bulan Syaban inilah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan firmannya Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Di dalam firman Allah surat Ashura Allah jelas mengatakan Allah maha lembut terhadap hamba-hambanya Latif Penuh dengan kelembutan Dan Allah memberi rezeki kepada siapa yang, dike, yang dikehendakinya Dan Allah akan memberikan sesuatu apapun yang Allah mahu kepada siapapun hambanya tergantung prasangka kita kepada Allah kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan aku sebagaimana yang diprasangkakan oleh hambaku. Kita punya berprasangka baik kepada Allah maka kebaikan akan datang kepada kita. Setiap keburukan yang kita fikirkan maka keburukan yang akan datangnya kepada kita. Dan di bulan Sya'ban ini kita berhusnudzan. Setiap bulan kita wajib berhusnudzan. Tapi di bulan ini lebih harus ditingkatkan husnudhan kita kepada Allah. Kenapa? Karena setiap umat Nabi SAW akan mendapatkan sesuatu kebaikan yang besar dari Allah. Datangnya bulan Rajab, Syaban dan Ramadhan. Kemarin telah kita lalui bulan Rajab. Orang yang beristighfar, orang yang bertaubat di jalan Allah. Dan taubatnya taubatan nasuhah Maka dosanya pasti akan diampuni oleh Allah Sebesar apapun dosa kita Kecuali kita tidak menyengkutukan Allah Dosa apapun sebesar apapun datangnya bulan Rajab Tak kala kita bertaubat kepada Allah dengan niat sungguh-sungguh Maka tobatnya akan diterima oleh Allah Dan insya Allah mudah-mudahan kita dikembalikan dalam keadaan fitrah oleh Allah Sampainya kita datang di bulan Syaban ini Amin Rabbal Alamin dan Allah Subhanahu wa taala yang maha kuat lagi maha perkasa. Enggak ada manusia yang lebih kuat. Enggak ada manusia yang lebih punya power atau punya kekuatan kecuali Allah. Kalau kita bilang ini, Allahu Akbar, Allah maha besar. Enggak ada yang besar selain Allah. La haula wala quwata illa billah. Enggak ada yang mampu ngelebihin kekuatan Allah, enggak ada yang mampu. Tapi di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan siapa Allah. Ada kebesaran apa yang Allah miliki sampai hambanya semua harus tahu. Barang siapa menghendaki tanaman akhirat Allah ni, Allah punya janji. Ini Allah sudah mulai berjanji kepada hambanya dan banyak ayat-ayat firman Allah yang Allah menjanjikan sesuatu kebaikan kepada hamba-hambanya. Barang siapa yang menghendaki tanaman akhirat, maka kami akan tambah tanamannya itu baginya. Maksudnya tanaman akhirat orang yang beribadahnya dikencengin lagi. Yang tadinya dia ya, kadang iya, kadang enggak kecuali kepepet. Kadang ada orang yang tahajudnya cuma dua rakaat, ini ditambah lagi jadi empat ada orang yang sholat taubatnya tadinya dua rakaat ini ditambah jadi enam dikencengin lagi nilai ibadahnya baca Quran yang tadinya satu ain naik jadi dua ain yang dua ain naik dari satu juz inilah yang akan diberikan fasilitas oleh Allah sesuai dengan apa yang kita tanam di dunia ini ingat dunia ini untuk menanam sesuatu kebaikan sehingga kita akan panennya kelak di kiamah Ini hari kita panen keburukan, maka keburukan yang akan dipampang oleh Allah nanti di Yomil Qiyamah. Dan di sini Allah subhanahu wa ta'ala memberikan satu janji. Dan setiap apa yang dikehendaki oleh hambanya di dunia ini, maka akan Allah berikan. Tidak akan Allah tahan-tahan, tidak -tahan, mungkin. Kehidupan kita kan kadang kalau ini sudah dua tahun ini kan kita merasa kayaknya ekonomi lagi kurang baik. Padahal Allah sud sudah mempersiapkan yang terbaik buat kita. Nah ini tergantung kita, ini mampu tak nih? Kalau buat orang ibadah ini kan ujian kecil. Kalau buat orang yang tidak ibadah ya azab. Baru di dunia belum di akhir, belum di akhirat. Dan Allah mengatakan... Maka kami akan tambah tanamannya itu baginya Dan barang siapa yang menghendaki tanaman dunia Maka kami berikan dia sebagian daripadanya Kita mau kenikmatan dunia Dibaginya cuma sedikit sama Allah Kalau boleh dibilang kita minta 100% Dikasih cuma 10% Sedikit Tapi kalau orang meminta urusannya Buat tanaman akhirat oh Luar biasa pupuknya dikasih sama Allah Air yang bagusnya diberikan oleh Allah Untuk menghasilkan buah yang baik Ada di Semua difasilitasi oleh Allah Tatkala kita menginginkan buah tersebut Tanaman yang akan rindang di dalam syurga Ya Allah Amin Ya Rabbal Alamin Kenapa di dalam bulan Syakban ini Ayat ini sebagai salah satu pedoman Kenapa? Karena datangnya bulan Syakban ini sesuatu yang dapat menanamkan kebaikan kelak di akhirat. Ada salah satu malaikat diperintahkan oleh Allah. Ini malaikat kalau di dalam hadis dikatakan Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menciptakan lautan cahaya di bawah arash Kemudian dia ciptakan malaikat yang memiliki sepasang sayap Kepalanya malaikat ada di bawah Ares. Kakinya malaikat nembus sampai ke dasar lautan. Sayapnya malaikat yang timur sampai ujung timur, yang barat sampai ujung barat. Allah menyerukan, "Wahai malaikatku, celupkan kepalamu." Nyelup ini malaikat masuk kepalanya ke lautan. Begitu keluar dikibasin semua daripada sayapnya. Maka begitulah Allah memberikan kenikmatan dan rahmat yang Allah berikan beserta keberkahan tatkala hamba Allah bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa disadarin ya ini tanpa disadarin Setiap sesuatu itu kan harus tahu hasilnya dulu Kan begitu Contoh aja contoh Kita setiap sholat Kadang telat ada di sof kedua Kadang ada di sof ketiga Sholat jumat kadang adanya di belakang Kalau aja di sof pertama Dijejerin duit seratus ribuan Insya Allah yang di belakang maunya di depan Kenapa? Udah tahu hasilnya dapat seratus ribu Yang kedua dapatnya cuma lima ribu Kan jauh Lebih baik cari yang di depan Kalau ini ada hasilnya Soft pertama ini ada hasilnya kelihatan Maka bakal penuh Nah sekarang inilah yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW Allah di dalam hadith kucinya mengatakan Allah ciptakan satu malaikat sekadar hanya mendengar di mana umatnya bersolawat kepada Nabi maka Allah serukan dia untuk menyelam lalu kibasan daripada sayap dan bulu-bulunya itulah Allah akan memberikan keberkahan dan rahmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di dalam sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ini maha lembut paling senang mendengar jika ada hambanya yang mau bertobat kepada Allah. Itu kelembutan Allahnya luar biasa. Allah kita tahu Allah ini punya murka. Tapi lebih besar rahmatnya Allah dibanding murkanya Allah. Diserukan lagi oleh Nabi taubat jika kita ingin mendapatkan kelembutan dari Allah. Selain kita salawat, taubat ini jangan ditinggalkan. Kenapa? Tatkala datangnya bulan suci Ramadan, kita betul-betul siap zahir wa batin. Karena Ramadan ini bukan hanya dengan tenaga, melainkan harus dengan iman yang betul-betul dipatri oleh Allah, maka dia kita akan menyelamatkan Ramadan kita. Tapi kalau kita tidak mendapatkan kepatrian iman yang sangat luar biasa, wah hancur, hancur Ramadan kita. Contoh anak-anak muda lah Pak. Kalau bapak kan kita biasa kalau udah jam 5 sore ya sudah persiapan, udah mandi, udah rapi, pakai baju koko, pakai kain, udah siap-siap baca Quran. Kalau anak muda kan enggak beli bensin, nyalain motor, keliling. Alasannya nggak buburit. Padahal di Ramadan itu Jam-jam terakhir itulah di mana Allah akan menyiapkan cuman lapar dan haus yang kalian kita dapatkan. Kenapa? Itu tuh udah jam-jam udah mau akhir tuh ada aja tuh. Ntar beli bihun isi di rumah lima orang beli bihun buat sepuluh orang. Kenapa lapar sih? Beli biji salak sebelas bulan nggak dimakan tuh biji. Datangnya bulan Ramadan biji salak dicari. Setiap sesuatu yang berlebihan karena hawa nafsu, nah itu terkikis pahalanya kita Ramadan. Ini yang kita enggak sadarin. Sebenarnya waktu ijabah tatkala datangnya bulan suci Ramadan itu, udah di detik-detik ingin buka puasa itu doanya akan dikabulkan oleh Allah. Makanya para salafus salihun mengatakan, jika datang bulan suci Ramadan dan di akhir daripada penghujung bulan di hari puasanya kita tanggal puasa itu di, di jam puasanya itu su, diperbanyak suruh perbanyak kita baca tu asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar ini disuruh perbanyak kenapa Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'afu anna untuk apa seolah-olah kita betul dalam keadaan lapar mengharapkan sesuatu kebaikan Allah berikan maka disitulah Allah akan memandangnya malaikat enggak ada yang dikasih ikut campur kalau datang bulan Ramadan malaikat Mikail biasa ngasih rezeki cuti satu bulan setiap malaikat semuanya dikasih semua waktu cuti kenapa setiap orang yang berpuasa aku yang akan memberikan imbalannya secara langsung kata Allah Allah sendiri yang memberikan kepada kita. Jadi manfaatkan bulan suci Ramadhan dengan sebaik-baiknya ibadah kita kepada Allah. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan tentang ada salah satu firman Allah Subhanahu Wa Taala, mata udunnya galil." Sampaikan kata Allah, wahai Muhammad, Kepada umatmu, kesenangan dunia itu hanya sedikit. Enggak banyak. Coba kita mau, saya mau tanya, kita kalau makan sehari, berapa piring? Ada yang dua, ada yang tiga, eh, ada yang tujuh. Lihat porsi badan sih, sebenarnya. Kan begitu ya. Tapi tatkala Allah memberikan kita satu waktu kita buat makan, seberapa banyak sih kita makan? Satu piring cukup? Cukup. Ya nambah di setengah. Oke. Okay. Satu piring rata-rata kita makan dengan lauk cukup. Dipaksa dua piring, mampu? Gak akan mampu. Kenapa? Kenikmatannya karena cuma sedikit, lambung kita tuh cuma segini mau dimakanin berapa banyak bisa masuk pecah tapi lambung kita Allah mem memberikan satu contoh makanya nih orang kadang kalau nyari uang urusan di dunia akbar dari pagi ketemu pagi kalau giliran ibadah sama Allah dikit banget ini salah cari boleh kita kerja nyari rezeki boleh tapi urusan dunianya jangan ditinggalin dong Urusan akhirat ini jangan ditinggalin. Gapailah dunia untuk akhirat. Itu moto di dalam hidup. Jangan gapai akhirat untuk dun. Itu salah. Kadang orang kalau udah dikasih, mintanya dikasih satu, minta dua. Dikasih dua, minta empat. Empat dikasih, minta delapan. Delapan dikasih, minta enam belas. Ini terus di manusia terus. Maunya lebih, maunya lebih, maunya lebih. Padahal begitu solat hati sama fikirannya enggak sampai Allah betul apa enggak saya ulangi berkali-kali di dalam ceramah di setiap panggung ke panggung saya mengatakan di dalam kitab Miftahul Jannah ada tiga kriteria solat yang di mana tiga ini dilewati pasti solatnya diterima oleh Allah pertama syariat tahu hukumnya tahu caranya, tahu bacaannya, tahu gerakannya. Ini syariat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jalan ke masjid. Kalau bisa sebelum adhan sudah jalan ke masjid. Kenapa? Masa nunggu dipanggil sama Allah? Tunggu dipanggil baru kita nyamperin. Seharusnya gimana? Kita tahu nih, oh ini zuhur jam 12 kurang 10 seandainya. Jam 12 kurang 10 berarti jam 12 kurang 15 kita di jalan tuh dari rumah. Begitu sampai, begitu Allahu Akbar lebih itu ada kita ada di dalam masjid. Ini syariatnya Yang kedua hakikat. Kita ada di soft pertama, ada teman kita di soft kedua. Gerakannya sama gak sama kita? Gerakan sholat sama. Mau lima soft, mau sepuluh soft, sama semua gerakannya. Ngapain mereka? Sholat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hakikatnya salat. Yang ketiga nih yang susah buat kita. Ma'rifat hati sama pikiran nembus sampai kepada Allah. Udah belum tuh? Udah belum? Jangan dijawab dah. Jawabnya dalam hati aja. Kalau kitanya sudah salatnya hati sama pikiran sampai ke Allah, padahal di dalam salat tuh kan di dalam takbiratul ikhram kita sudah bilang tu Inna salati Wa nusuki Wa mahyaya Wa mamati lillahi rabbil Dompet ketinggalan kita ingat Kompor belum dimatiin kita ingat Lagi bawa hati dongkol sama orang Kebawa lagi solat Lukisan miring kita ingat Ni kira-kira solat yang begini Diterima kan ni sama Allah ni kalau kita ngomong logika ya, jangan kita ngomong bilang oh Allah mah maha penerima, enggak bisa begitu. Kalau di dalam hukum salat kita yang begini ini diterima enggak sama Allah? Enggak bakal diterima, apalagi dalam salat itu cuma rukunnya doang kita jalanin. Ini enggak bakal diterima sama Allah. Kenapa? Wudu kita belum benar. Tapi di sini Allah mendidik lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam salat ada sunnah Nabi dan saya hakul yakin salat kita diterima oleh Allah berkat di dalamnya ada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau enggak ada sunnah Nabi, waduh, udah. Jadi kita selama ini cuma nunggang nungging, nunggang nungging. Coba lihat Sayyidina Umar bin Khattab dibunuh dalam keadaan apa? Salat. Sayyidina Ali dibunuh dalam keadaan apa? Salat. Saat dibunuh enggak langsung jatuh, terusin salatnya sampai salam selesai doa minta sama Allah begitu selesai ngelihat ini pedang kapan masuknya ke perut saya. Nanya kalau kita jangan pedang nyambuk gigit garuknya repot luar biasa. Betul enggak? Ini kira-kira yang begini nih, yang begini. Kalau kita hitung-hitung ya Allah masukkan hamba ke dalam surga pantas apa enggak nih? Ngempernya aja enggak pantas kita diemperan surga enggak pantas. Tapi subhanallah berkah kasih sayang Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umatnya pun dipilih oleh Allah diangkat derajatnya oleh Allah berkah dengan apa yang dijalankan jika dia menjalankan dengan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya mau kasih amalannya enggak berat enggak pakai tenaga ada ibadah yang berat ada haji berat ya fulusnya berat puasa ibadahnya berat kenapa hawa nafsu harus kita kita harus bisa nih ngejalanin hawa nafsu kita nih ditenangin berat sholat berat apalagi subuh subuh kadang jam 7 ini subuh sama sholat duha beda tipis ini Berat. Kenapa? Waktunya lagi enak-enaknya tidur disuruh bangun. Berat. Ada ibadah amaliyah dihitung nilai ibadah tapi nggak pakai modal. Mau apa enggak? Mau apa enggak? Ya begini loh mau. Saat kita ngeliat sesuatu yang indah di hadapan kita, kita ucapkan subha. Itu nilainya ibadah loh. Saat kita terperanjat, kaget, kesima di klakson orang kan enggak ada eh copot enggak boleh istiq astagfirul astagfirullah saat menerima satu nikmat walaupun itu kecil dari Allah mengucapkan alhamdulillah saat tertimpa musibah inna lillahi wa inna ilaihi amalan kecil enggak pakai modal tapi dinilai ibadah oleh Allah. Bok kita punya wudu, kita enggak punya wudu, pasti diterima oleh Allah. Nah ini sekarang lisan kita sehari berapa kali kita nyebut nama Allah nih? Enggak usah dijawab, jawabnya dalam hati aja. Bainak wa bain Allah, urusan kalian dengan Allah. Seberapa banyak kita menyebut nama Allah, begitu pun Allah berbanyak menyebut nama kita. Saat kita menyebut, Ya Allah, lebih ya abdi. Ya Allah lebaik ya abdi Ya Allah lebaik ya abdi Ada apa wahai hambaku Kita karena banyaknya dosa nih kita nih Sampai kita gak bisa dengar Allah jawab kita Jangan Allah Nabi Muhammad saat kita salawat Nabi pun memberikan ucapan kepada kita Disebut nama orang tua kita Saking dosa kita banyak Kita gak bisa dengar Di bulan Syakban ini mari sama-sama kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Sebut nama Allah, sebut nama Nabi, yakinkan di diri kita bahwa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan satu manfaat di dalam kehidupan kita sehingga kita mendapatkan akhirat dalam keadaan senang dunia, senang akhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina adha Ini doa yang paling terbaik. Sama doanya Abu Nawas, kalau setiap solat malam tolong dibaca. Tahu doanya Abu Nawas? Dah hafal belum? Belum pernah dengar, bib? Udah dengar. Tapi enggak tahu kalau itu doanya Abu Nawas. Ila ilastulil. فِرْدَوْسِي أحلاه ولاك وعلى نار الجحيم فحب لِي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنب عظيم تليت دعاني أبو نوس أبو نواس ولي من أولياء الله Baina maghrib wa isya selalu membaca kulhu 15 ribu kali Setiap solat, satu rokaat solat khatam Al-Quran Doanya, Ya Allah hamba sadar Tidak pantas masuk ke dalam syurga Tapi sungguh Ya Allah hamba takut masuk ke dalam neraka Maka dari itu terima taubat hamba Ampuni dosa hamba Jika engkau tidak mengampuni Sungguh kami menjadi hamba yang rugi Abu Nawas yang segitunya taat kepada Allah Masih sadar dirinya tidak pantas masuk syurga Kita ibadah enggak seberapa tapi sekali minta sorga mulu umur panjang mulu sekarang saya mau doain semua biar umurnya panjang mau yang lain pada mati lo doang sendiri mau mau mandi sendiri pakai kain kafan sendiri gelinding masuk kuburan sendiri mau cukup minta sama Allah ya Allah berkahkan umurku ya Allah mudah-mudahan umur kita diberkahkan oleh Allah rezeki kita makin dibanyakan juga diberkahkan oleh Allah Allah berikan kita kesehatan untuk nilai taat tambah nilai taat kita ibadah kepada Allah yang lagi sakit Allah angkat penyakit baik yang hadir maupun yang ada di rumah sakit ada yang di dalam rumah mudah-mudahan yang sakit Allah angkat penyakitnya Allah berikan kesehatan seperti sedia kala agar dia dapat mudah ibadah kepada Allah amin ya rabbal al-fatihah bil qabul wa tamam kulli sul wa ila hadratir rasul siril Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi ya kana biduai ya kana staini nasallahu stayim salatu alladina amta alaihim wa al-mabubi alaihimur rahman amin amin rabbil alamin kurang lebihnya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya bil taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh